מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת תענית דף כ"ב עמוד א'. לאמיר נעמען דף כ"א עמוד ב' די לעצטע צוויי שורות. מיר האלטן אינמיטן די מעשה מיט אבא אומנא. אבא אומנא איז געווען איינער וואס האט מקיז דם געווען פאר מענטשן, און האט זוכה געווען אז יעדן טאג האט ער באקומען א בת קול, א גריס פון הימל. אביי האט אויך געהאט אזא זאך, אבער נאר איינמאל א וואך, יעדע ערב שבת. רבא האט אויך געהאט אזא סארט זאך, איינמאל א יאר, יעדע ערב יום כיפורים. איז אביי האט אים זייער געשטערט, ווי קען זיין אבא אומנא, א מענטש וואס ארבעט, און ער באקומט אזא גריס יעדן טאג, איך אלס ראש ישיבה באקום עס נאר איינמאל א וואך. האט מען אים דערציילט פון הימל די מורא'דיגע ערליכקייט, די מורא'דיגע צניעות און די מורא'דיגע אהבת חכמים וואס ער האט געהאט. יעדעס מאל מענטשן קומען צו אים, מענער לייגט אויף איין זייט, פרויען לייגט אויף א אנדערע זייט, א שפעציעלע קלייד ווי אזוי צו מאכן זאל נישט קוקן אויף קיין פרויען נישט, א שפעציעלע פלאץ וואס מען צאלט דארטן, דער וואס האט געלט צאלט, דער וואס האט נישט געלט צאלט נישט. תלמידי חכמים, אה פון זיי נעמט ער בכלל נישט קיין געלט, פארקערט ער געבט זיי געלט, ער ווינטשט זיי אן. א מורא'דיגער מענטש. און פון דעם זאגט מען אים זאלסטו וויסן, יעדער מענטש האט זיך זיין תכלית אויפן וועלט, איינער דארף זיין ביי די ארבעט, איינער דארף זיין ראש ישיבה. אבער דער וואס איז ביי די ארבעט און ער מאכט זיין ארבעט אזוי ערליכערהייט, מיט אזא אויסגעארבעטקייט, פאר דעם זאלסטו וויסן, אים קומט זיך אזא שכר, און פאר דעם האט ער זוכה געווען צו א בת קול יעדן טאג. יעצט שדי אביי זוגא דרבנן למיבדקיה. אביי האט געוואלט בודק זיין, לאמיר אביסל בעסער פארשטיין ווער איז דער אבא אומנא? וואס איז זיין מורא'דיגע אהבת חכמים, די וועג וואס ער טראכט, די וועג ווי ער פירט זיך אויף, לאמיך אים טעסטן. שיקט ער צו אים צוויי תלמידי חכמים, און אותבינהו, ואכלינהו, ואשקינהו. דער אבא אומנא געבט זיי צו עסן, ער געבט זיי צו טרינקען, יעצט ביינאכט, ומחי להו בסיטרקרי בליליא, ביינאכט געבט ער זיי א בעט, און ער גרייט זיי צו געשמאקע בעטגעוואנט. לצפרא אינדערפרי, כרכינהו, נעמען זיי דאס בעטגעוואנט, זיי וויקלן עס צוזאמען, ושקלינהו זיי נעמען עס מיט מיט זיך. נישט נאר וואס דו באקומסט א בעט, נישט נאר מען האט דיך געגעבן צו עסן, צו טרינקען, אלעס געבט מען דיך, נעמט מען מיט דאס בעטגעוואנט. וקמו ונפקי ליה לשוקא, זיי גייען ארויס אויפן מארקעט, כאילו זיי גייען עס יעצט פארקויפן, לאמיר מאכן געלט אויף דעם. אה, א געשמאקע האטעל, גוט צוגעשטעלט, לאמיר מיטנעמען די זאכן פון דארטן, לאמיר עס גיין פארקויפן און מאכן געלט. ואשכחינהו, און דארטן אויפן מארקעט טרעפן זיי אבא אומנא. אמרי ליה זאגן זיי צו אים, לישיימיה מר היכי שווי. דו ביסט דאך אן עקספערט, דו קענסט די סארט bedding, וויפיל איז דאס ווערט? פאר וויפיל האלטסטו וואלסטו דאס געקויפט פון אונז? אמר להו זאגט ער צו זיי, הכי והכי, דאס און דאס כך וכך דאס איז די פרייז וויפיל איך וואלט געצאלט. אמרי ליה זאגן זיי צו אים, ודילמא שוי טפי, אפשר נארסטו אונז אויס, אפשר דאס ווערט מער? אמר להו זאגט ער ניין, בהכי שקלינהו, דעם פרייז האב איך געצאלט פאר דעם, איך קען די סחורה, איך האב שוין אויך געקויפט אזעלכע זאכן, זאלסטו וויסן איך ווייס די פרייז, דאס איז די ריכטיגע פרייז. אמרי ליה זאגן זיי צו אים, זאלסטו וויסן, דידך נינהו, זאלסטו וויסן די סחורה וואס אונז האבן דא דאס איז אלעס דיינס, ושקלינהו מינך און אונז האבן עס גענומען פון דיך, ס'איז אלעס דיינס, אונז זעמיר נישט קיין גנבים, דא האסטו ס'איז דיינס. אבער אמרי ליה, פארדעם וויל איך עפעס פארשטיין. זאגן זיי צו אים אזוי, במטותא מינך, לאמיר אביסל בעסער פארשטיין, איך בעט דיך, במאי חשדתינן? וואס האסטו אונז חושד געווען? קומען דא צוויי תלמידי חכמים, נישט נאר וואס דו האסט אונז געגעבן צו עסן, נישט נאר וואס דו האסט אונז געגעבן צו טרינקען, א בעט, בעטגעוואנט, אלעס שטעלסטו צו, קום איך אינדערפרי צוויי תלמידי חכמים, נישט סתם עפעס א פויער, צוויי תלמידי חכמים נעמען מיט דיין בעטגעוואנט, אונז מוזן פארשטיין וואס האסטו געטראכט, וואס איז אדורכגעגאנגען דיין קאפ? אמר להו האט ער געזאגט צו זיי, אמינא איך וועל דיר זאגן דעם אמת, איך האב געטראכט, פדיון שבויים איקלע להו לרבנן, ואכסיפו למימר להו, מסתמא ענק האבן געהאט א פאל פון פדיון שבויים אין ענקער משפחה, ענק האבן זיך געשעמט צו זאגן אז ענק דארפן האבן געלט, וואס ענקער משפחה זיצט אין תפיסה, ענק האבן נישט געוואלט דאס דערמאנען, גיין שנארן געלט האבן ענק נישט געוואלט פאר דעם, איז פאר דעם ביסטו געקומען צו מיך מיט א פלאן, עסן, טרינקן, שפעטער ביינאכט עסטו נעמען די bedding, עסטו עס פארקויפן, עסטו מאכן געלט, און אזוי עסטו האבן עפעס. אמרי ליה האבן זיי געזאגט צו אים, השתא דשקלינהו מר, יעצט נעם עס צוריק. דאס הייסט, דו פארשטייסט דאך אליינס, אונז זעמיר נישט דא געקומען צו גנב'נען, אונז האבן נישט קיין פדיון שבויים, ס'איז א מורא'דיגע וועג וואס דו האסט געטראכט, האסט אונז אזוי דן געווען לכף זכות, האסט אפילו נישט גע'חלומ'ט אז מיר קומען דא סתם גנב'נען, נאר פשוט א אנדערע וועג פון נעמען געלט פאר צדקה, אבער זאלסטו וויסן נעם עס צוריק ס'איז דיינס, אונז זעמיר נישט דא פאר דעם, אונז האבן פשוט געוואלט זען די גדלות און טאקע זען ווער דו ביסט. אמר להו האט ער געזאגט צו זיי, ניין, איך קען עס נישט נעמען, ווייל מההיא שעתא אסכתינהו מדעתאי לצדקה. גלייך ווען איך האב געטראכט צוויי תלמידי חכמים קומען צו מיך, אה, מסתמא איז פדיון שבויים, יא, איך גיי עס מנדב זיין פאר צדקה, איך האב שוין אוועקגעגעבן, און פון דעם זאל ענק וויסן, איך קען עס נישט נעמען, איך וויל עס נישט נעמען, נעמטס עס געזונטערהייט און מאך מיט דעם וואס דו ווילסט. איז ווייטער זעט מען פון דא די גרויסע גדלות פון אים, פון א ערליכע איד, פון אבא אומנא, און טאקע דורך דעם האט ער זוכה געווען צו דעם בת קול יעדן טאג. ציילט די גמרא ווייטער, הוה קא חלשא דעתיה דרבא, רבא האט עס אויך זייער געשטערט, משום דאביי. דאס הייסט, אביי האט געשטערט וועגן אבא אומנא, האט מען מסביר געווען. רבא שטערט אויך פון אביי, אביי הערט עס יעדע וואך, איך הער עס איינמאל א יאר ערב יום כיפור, האט אים זייער געשטערט. אמרי ליה האט מען אים געזאגט פון הימל, מסתייך דקא מגנית אכוליה כרכא. כרכא, זאלסטו וויסן, ס'איז פיין דיין זכות איז שוין גענוג גרויס, וואס דו ביסט מגין אויף דיין גאנצע שטאט. דאס הייסט צו זאגן, די אלע מענטשן וואס וואוינען דא ארום און דיך, די גאנצע זכות, די גאנצע וועג וואס זיי פירן זיך אויף איז באמת נישט גוט, נאר זייער גאנצע קיום איז נאר דורך דיין זכות. פאר דעם איז בן יהוידע מסביר, זאלסטו וויסן, מען זאגט אים, די גאנצע פלאץ דא שטייט וועגן דיך. וואלטן די מלאכים, וואלטן די קטרוגים דאס פארשטאנען, דורך דעם וואס זיי זעען, קוק, יעדן טאג באקומט ער א בת קול, צו יעדע וואך באקומט ער א בת קול, וואלט עס ארויסגעברענגט דיין חשיבות, און מען וואלט מקטרג געווען, און וואלט דא קאליע געמאכט דעם גאנצן פלאץ. יעצט וואס דו באקומסט נישט דעם גריס יעדן טאג, באקומסט עס נאר איין מאל, אה, רבא, okay, ווייסט וואס, מען קוקט נישט אזוי אויף אים, די focus נישט אזוי שטארק אויף אים, קענסטו ווייטער מגין זיין פאר די גאנצע שטאט, איז פאר דעם זאלסטו זיין צופרידן אז ס'איז נאר איינמאל א יאר, און טאקע נישט יעדע וואך, אדער נישט יעדן טאג. זאגט די גמרא ווייטער, ר' ברוקא חוזאה הוה שכיח בשוקא דבי לפת, ר' ברוקא פון די שטאט חוזאה האט זיך געדרייט אויפן market אין בי לפת, איז הוה שכיח אליהו גביה, אליהו הנביא געווען מיט אים צוזאמען, זיי האבן זיך געדרייט צוזאמען. איז אמר ליה, ר' ברוקא זאגט צו אליהו הנביא, איכא בהאי שוקא בעלמא דאתי, פון די אלע מענטשן וואס דרייען זיך דא אויפן market, זעסטו דא עפעס א איד וואס איז זוכה לחיי עולם הבא, זוכה צו גן עדן? דאס הייסט מיר ווייסן דאך, כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא. דאס איז אבער אסאך מאל נאר דורך דעם וואס דער מענטש האט יסורים אינעם קבר, ער גייט אדורך א גיהנום, שפעטער eventually איינמאל ער איז אדורכגעגאנגען די אלע זאכן, קומט ער צו צו גן עדן. אבער איך וויל וויסן, דער מענטש וואס שטייט דא, כזה ראה קדש ער איז גרייט יעצט קען אריין קומען גן עדן, דרייען זיך אזעלכע מענטשן דא? אמר ליה זאגט אים אליהו הנביא ניין, לא, ניין. אבער אדהכי והכי למעשה בשעת'ן רעדן, חזו להו גברא האבן זיי געזען דעם מענטש, דהוה סיים אסהני אוכמא, וואס איז ארומגעגאנגען מיט שווארצע שיך, וואס דאס איז נישט געווען די נארמאלע וועג ווי אידן זענען ארומגעגאנגען דעמאלס, ולא רמי חוטא דתכלתא בגלימיה, און זיין בגד וואס וואלט געדארפט זיין אויף דעם ציצית האט נישט געהאט קיין ציצית אויף דעם. אמר ליה זאגט אים אליהו הנביא זאלסטו וויסן, האי בעלמא דאתי הוא, זעסט דער איד? דער מיט די שווארצע שיך, דער אן קיין ציצית, ער איז דער בעלמא דאתי הוא. איז רהט בתריה, דער ב"ח זאגט ער האט אים גערופן האט נישט געוואלט קומען, איז רהט בתריה איז ר' ברוקא אים נאכגעלאפן, אמר ליה און ער פרעגט אים, מאי עובדך? וואס טוסטו? איך דארף וויסן אביסל מער וועגן דיך, ווער ביסטו? וואס טוסטו? אמר ליה האט אים געזאגט, זיל האידנא, גיי יעצט פון דא, איך האב נישט קיין צייט יעצט, ותו למחר, און קום מארגן נאכאמאל, און איך וועל דיר שוין מסביר זיין וואס ווי ווען. פיין. איז למחר אמר ליה, מאי עובדך? צומארגנס פרעגט אים ר' ברוקא נאכאמאל, ווער ביסטו? לאמיר אביסל מער הערן פון דיך, וואס טוסטו? אמר ליה, זאגט ער אים, זאלסטו וויסן, זנדוקנא אנא, איך בין דער וואס גיט אכטונג אויפן תפיסה. ואסרנא גברי לחוד, און וואס איך טו איז, איך שפאן די מענער עקסטער, ונשי לחוד, און די פרויען עקסטער. עס איז נישט אן עקסטערע תפיסה, נאר עס איז א גרויסע פלאץ, און איך separate די מענער פון די פרויען, די מענער גייען אויף איין זייט און די פרויען גייען אויף א אנדערע זייט. ורמינא פיריא בין הני להני, און מיין בעט האב איך געלייגט צווישן זיי צוויי, אז די מענער מיט די פרויען זאלן זיך נישט גיין מישן, כי היכי דלא ליתו לידי איסורא, זאל נישט אויסקומען קיין איסורים, זאל נישט געשען קיין זאכן דארטן אין תפיסה. זאלסטו וויסן נאך מער, כי חזינא בת ישראל, ווען איך זע א בת ישראל קומט אריין אין תפיסה, דיהבו נכרים עלה עינייהו, און איך זע די גוים, זיי לייגן א אויג אויף זי, זאלסטו וויסן, מסרנא נפשאי, בין איך זיך ממש מוסר נפש, ומצילנא לה און איך ראטעווע זי. און איך וועל דיר דערציילן א מעשה. יומא חד איין טאג, הוות נערה מעירתא גבן, איז אין תפיסה אריינגעפאלן דארטן, דאס הייסט מען האט אריינגעלייגט אין תפיסה א נערה מעירתא, געווען דא א אידיש מיידל צווישן אונז, דיהבו בה נכרים עינייהו, און איך האב געזען ווי די גוים פארלייגן אן אויג אויף זי, זיי ווילן מאכן מיט זי א דבר עבירה. שקלי דורדיא, וואס איך האב גענומען, איך האב גענומען שמרים דחמרא פון וויין, ושדאי לה בשיפולה, און איך האב עס אויסגעגאסן אויף איר קלייד. ואמרי, איך האב געזאגט פאר די גוים דארטן, דיסתנא היא, זאלסטו וויסן, זי האט יעצט באקומען דרך נשים לה, דאס הייסט צו זאגן, מען קען נישט זיין מיט זי צוזאמען יעצט, קוק זי איז אינגאנצן פול מיט בלוט, מען קען נישט זיין מיט זי צוזאמען אין אזא סארט מצב, ס'איז עקלדיג, לאז זי אפ. און נאכדעם איז זי געראטעוועט געווארן. דאס איז מיין מעשה, דו פרעגסט וואס איך טו, דו פרעגסט ווער איך בין, דאס איז מיין מעשה, דאס איז וואס איך טו, און דאס איז די מעשה וואס איך האב דא געטון מיט דעם מיידל. איז פרעגט ער אים ווייטער, אמר ליה, זאגט מיר רב ברוקא, פרעגט ווייטער דער מענטש, מאי טעמא לית לך חוטי, פארוואס למעשה האסטו נישט קיין ציצית אויף דיין קליידער, וסיימת מתני אוכמי, און דו גייסט ארום מיט שווארצע שיך, וואס דאס איז אויך נישט די נארמאלע וועג פון ארום גיין. איך פיין, איך הער די גאנצע מעשה מיטן תפיסה, איך הער טאקע מורא'דיג, אבער איך זעה אויף דיינע קליידער עפעס קלאפן נישט. ציצית, אן קיין ציצית וואס הענגען אויף דעם, דאס הייסט דו גייסט מיט א בגד, אבער ציצית גייסטו נישט אויף דעם. ווי די ראשונים לייגן שוין צו, ס'מוז זיין גענומען איין עק, עס ארום געמאכט אביסל רונדיג, אז זאל נישט זיין מחיוב בציצית, אבער איך זעה עפעס נישט נארמאל וואס דו גייסט נישט מיט די ציצית, מיט א קלייד גייסטו אבער נישט קיין ציצית, שיך גייסטו מיט שווארצע, וואס איז פשט פון דעם? אמר ליה, זאגט ער איך וועל דיר מסביר זיין. עיילנא ונפיקנא ביני נכרים, זאלסטו וויסן איך בין איינער וואס קום און איך גיי צווישן די גוים, כי היכי דלא לידעו דיהודי אנא, און איך וויל נישט זיי זאלן כאפן אז איך בין א איד, און וועגן דעם כדי זיי זאלן נישט כאפן, גיי איך ארום מיט אזעלכע סארט קליידער, איך גיי מיט שווארצע שיך וואס נארמאל די אידן גייען נישט אזוי, איך גיי מיט א בגד וואס בעצם וואלט אויסגעזען א איד וואלט געגאנגען ציצית אויף דעם, איך גיי דווקא נישט מיט ציצית, צו ווייזן איך מיט אידן איך האב נישט קיין שום שייכות נישט. און פארוואס טו איך דאס? ווייל כי הוו גזרי גזירתא, ווען די גוים גייען מאכן גזירות, מודעינא להו לרבנן, וואס איך טו, מיר איז מ'איז מיר מודיע דאס, אז איך בין גוט connected, איך דריי מיך, גיי און איך גיי דארט, ס'הייסט איך דריי מיך אין הויכע פלעצער, איז פאר דעם זאלסטו וויסן איינמאל וואס איך הער די גזירות, מודעינא להו לרבנן בין איך דאס מודיע פאר די רבנן, ובעו רחמי דורך דעם קענען זיי בעטן רחמים, קענען זיי דאווענען צום באשעפער, ומבטלי לגזרתייהו, און דורך דעם קענען זיי מבטל זיין די גזירות. פרעגט ער ווייטער מאי טעמא כי אמינא לך אנא, וויל איך דיר נאך עפעס פרעגן, ווען איך האב דיר געזאגט מאי עבידתך וואס טוסטו, ואמרת לי זיל האידנא ותו למחר, איך האב דיר געפרעגט נעכטן וואס טוסטו, און האסט מיר געזאגט אזוי, אה קום מארגן איך קען נישט יעצט רעדן לאמיר רעדן מארגן, וואס איז געווען די מעשה וואס האסטו מיר אפגעשטופט? אמר ליה האט אים געזאגט זאלסטו וויסן טאקע וועגן דעם, ווייל בההיא שעתא גזרי גזירתא, ווייל אין יענע צייט האט מען גוזר געווען א גזירה, ואמינא, איך האב געמאכט א חשבון, אז ברישא איזיל ואשמע להו לרבנן, קודם לכן, פאר איך גיי רעדן מיט דיך, לאמיר גיין גלייך לויפן צו די רבנן, דליבעו רחמי עלה דמילתא, זאלן זיי גייען בעטן רחמנות אויף דעם, און פאר דעם האב איך נישט געהאט קיין צייט צו גיין רעדן מיט דיך, איך האב געמאכט זיכער זיי ווייסן פון די נייע גזירה, מ'זאל עס קענען מבטל זיין, און פאר דעם האב איך נישט געקענט רעדן מיט דיך. און ווייטער זעט מען דא די מסירות נפש פון א איד, די ערליכקייט פון א מענטש, ער האט עס געמיינט גוט, ער האט עס געמיינט ריכטיג, ער האט זיך מוסר נפש געווען פאר דעם, אויף דעם האט אליהו הנביא געוויזן זאלסטו וויסן, דאס איז א בן עולם הבא. אדהכי והכי ציילט די גמרא ווייטער, די שמועס וואס איז אנגעגאנגען צווישן זיי צוויי, אתו הנך תרי, האט ער געזען דא נאך צוויי מענטשן, איז אתו, איז געקומען אליהו און אמר ליה האט אים געזאגט זאלסטו וויסן, הנך נמי בני עלמא דאתו נינהו, די צוויי זעסטו, זיי זענען אויך צוויי וואס זענען זוכה לעולם הבא. אזל לגבייהו, איז רב ברוקא געגאנגען צו זיי, אמר להו געזאגט צו זיי, מאי עבידייכו, ווארט איך וויל הערן, וואס איז ענקער מעשה, וואס טוען ענק? אמרי ליה האבן זיי געזאגט צו אים, זאלסטו וויסן אינשי בדרוחי אנן, מיר זענען לעבעדיגע לוסטיגע מענטשן, אונז האבן א גוטע שפראך, מיר זענען בדחנים. און וואס איז אונזער דזשאב? מבדחינן עציבי, דער וואס איז טרויעריג, דער וואס איז אין א מצב אין א שוואכע גיסטע, גייט מען אויפלעבן. אי נמי נאך א זאך, כי חזינן בי תרי ווען מען זעט צוויי דאית להו תיגרא בהדייהו, זיי קריגן זיך איינער מיטן צווייטן, דחינן ועבדינן להו שלמא, גייען מיר און מיר גייען מאכן דא שלום. און פאר דעם זאלסטו וויסן, דורך דעם וואס מיר טוען דאס, ווי רש"י זאגט שוין שהן דברים שאדם אוכל פירותיהם בעולם הזה והקרן קיימת, גייסט אויפלייכטן א פנים פון א צווייטן, דו ברענגסט שמחה צו אנדערע מענטשן, מאכסט שלום צווישן מענטשן, דורך דעם ביסטו זוכה צו חיי עולם הבא. און די סיבה איז זייער פשוט, ווייל ווען א מענטש איז אין א מצב פון א צער, איז דער אייבערשטער אויך מיט אים אין א מצב פון א צער. און פאר דעם טאמער איך קום און איך לעב אויף דעם מענטש, איך בין משמח דעם מענטש, איז נישט נאר דעם מענטש אליינס בין איך משמח, דעם אייבערשטן וואס איז מיט אים בין איך אויך משמח. זאגט דער אייבערשטער, א איד וואס איז מיך משמח, א איד וואס געבט אכטונג אויף מיינע קינדערלעך, א איד וואס זארגט זיך אויף א צווייטן, אה, אזא איינער וויל איך האבן ביי מיך און ביי די שכינה. איז פאר דעם זאלסטו וויסן, אזא מענטש איז גלייך זוכה לחיי עולם הבא. גייט די גמרא יעצט צוריק צו די משנה על אלו מתריעין בכל מקום, דאס הייסט אונז האבן דא געהאט זאכן וואס זענען צרות, איז מענטשן ווי מען זאל נאר זיין, דארף מען גיין און גיין פאסטן אויף דעם, גיין מאכן יומי תפילה אויף דעם. אויף דעם זאגט די גמרא תנו רבנן, מ'האט געלערנט אין א ברייתא, על אלו מתריעין בכל מקום, דאס הייסט אפילו עס איז נישט ביי דיך געשען, נאר ווייט אוועק זאלסטו וויסן עס קען קומען צו דיך און פאר דעם דארף מען גלייך מאכן יומי תפילה, גיין דאווענען און בעטן און פאסטן אויף דעם. וואס איז דאס? על השדפון, שדפון איז א ווינט וואס מאכט קאלע די תבואה, ועל הירקון איז עפעס א געוויסע חולי וואס קען קומען אויף מענטשן, ועל ארבה, אויף היישרעקן, וחתיל איז עפעס א געוויסע סארט היישרעקן, ועל חיה רעה און אויף א שלעכטע חיה. יעצט קומט רבי עקיבא, רבי עקיבא אומר און זאגט, okay, וויפיל פון דעם דארף איך האבן כדי צו גיין מאכן א ערנסטע תענית? אביסל גלייך גיי איך גלייך panic ן, גלייך מאכן תעניתים, גלייך דאווענען, וואס טוט זיך דא? זאגט רבי עקיבא, על השדפון ועל הירקון בכל שהוא, זאלסטו וויסן די רוח, די ווינט וואס קומט דא, אדער די חולי זעסט עפעס ארום געגאנגען בכל שהוא גלייך זאלסטו וויסן, דאס איז א זאך וואס קען שנעל ארום גיין, עס קען שנעל קאלע מאכן אלע אנדערע זאכן, פאר דעם גלייך ווען דו הערסט דאס איז אויסגעבראכן ערגעץ, גלייך מאך יומי תפילה, גלייך גיין פאסטן, מאך זיכער דאס זאל נישט אנקומען צו דיך. ארבה וחתיל, ווען ס'קומט צו היישרעקן אדער עפעס א געוויסע סארט היישרעקן אויכעט, דעמאלט זאלסטו וויסן, אפילו לא נראה בארץ ישראל, אפילו מ'האט עס נאכנישט געזען אין ארץ ישראל, אלא כנף אחד, נאר איינס פון זיי פליט ארום, זאלסטו וויסן מתריעין עליהן, זיי קומען נארמאל אין גאנצע bunches, אפילו דו האסט נאר געזען איינס, מער קומט נאך, און פאר דעם זאלסטו גלייך גיין דאווענען מאכן זיכער אז די צרה קומט נישט אן ביי דיך, און פאר דעם זאלסטו וויסן גלייך מתריעין, מ'מאכט יומי תפילה, מ'גייט פאסטן, און זאלסטו וויסן ווייל דאס איז א צרה וואס באלאנגט יעצט צו יעדעם איינעם. איז געשטאנען די משנה אויך ועל החיה, א חיה קומט, א חיה אטאקירט מענטשן, אוודאי איז א מורא'דיגע סכנה, און פאר דעם זאלסטו וויסן דארף מען גיין מאכן תעניתים אויף דעם. און אויף דעם זאגט די גמרא תנו רבנן, לאמיר עס אביסל בעסער נעמען, די מעשה דא מיט די חיה, לאמיר עס אביסל בעסער פארשטיין. זאגט די גמרא אזוי, תנו רבנן האבן געלערנט אין א ברייתא, חיה רעה שאמרו, די חיה רעה וואס קומט אריין דא, בזמן שהיא משולחת, דאס איז דווקא ווען איז דאס א צרה, ווען איז דאס א צייט, ס'איז א מורא'דיגע צרה, נישט נאר וואס ס'איז געפערליך, ס'איז א צרה, דער אייבערשטער שיקט דא א message פאר די אידן, דאס זאגט ער, דאס איז דווקא ווען ס'איז טאקע, איך זע די חיה פירט זיך נישט אויף אויף א נארמאלע וועג, פארשטיי איך דאס איז א message פון אויבן, שהיא משולחת, פון אויבן האט מען דאס געשיקט צו שיקן א message פאר די מענטשן, און פאר דעם זעסטו די אייבערשטער שיקט דיך א message, די בהמה, די חיה פירט זיך נישט אויס ווי עס דארף צו זיין, וויל מען דיך אויפוועקן, און פאר דעם זאלסטו גיין מאכן תעניתים, זאלסט גיין דאווענען, ווייל פון הימל שיקט מען דיר דא א message, און פאר דעם בזמן שהיא משולחת מתריעין עליה, אבער אין משולחת, אויב דו זעסט נישט דאס עפעס א message פון אויבן, די חיה פירט זיך אויף ווי א חיה דארף זיך אויפפירן, אין מתריעין עליה, דעמאלטס דארף מען נישט מאכן קיין תעניתים, קיין יומי תפילה, דעמאלטס מאכט מען דאס נישט. לאמיר אביסל בעסער מסביר זיין. איזו משולחת, וואס מיינט משולחת? ואיזו שאינה משולחת, וואס מיינט נישט קיין משולחת? וואס איז יא פון הימל געשיקט און וואס איז נישט פון הימל געשיקט? און די ערשטע פאל איז, נראית בעיר איז משולחת. אויב אויף איינמאל אין שטאט זעסטו דא א חיה דרייט זיך ארום, האסטו א בער וואס קומט אריין אין שטאט, פארשטייט זיך די בער דארף זיך נישט דרייען אין שטאט, און פאר דעם זאלסטו וויסן, א message פון הימל, גיי מאכן תשובה, נעם דיך צו די ביינער, פאר דעם אוודאי זאלסטו מאכן תעניתים אויף דעם. בשדה, אינה משולחת. אבער אויב סתם עס דרייט זיך דארטן אויפן פעלד, פיין, איז גאנץ נארמאל, זיי זענען דארטן. אוודאי דאס איז נישט קיין צייט צו panic ן, דארף נישט מאכן קיין תעניתים. צווייטע דין איז, ביום, אויב ס'איז בייטאג, איז משולחת. בייטאג זעסטו די חיות? אה, אוודאי, דאס איז נישט די נארמאלע צייט. בייטאג נארמאל די חיה דרייט זיך נישט דא. איז פארדעם זאלסטו גיין מאכן תעניתים. ס'איז א message פון אויבן. בלילה אינה משולחת. ביינאכט ווייטער דאס נישט קיין message. נאך א פאל, א דריטע זאך זאג איך דיר. אויפן פעלד, ראתה שני בני אדם, אויב די חיה זעט צוויי מענטשן, ורצתה אחריהן, און זי לויפט נאכן מענטש, משולחת. נארמאל די חיה גייט נישט אטאקירן די מענטשן, זי לויפט נישט צום מענטש, זי לויפט נישט נאך די מענטשן. פארקערט נארמאל וואלט זי אוועקגעגאנגען. און דו האסט דא אויפן פעלד, און זי לויפט נאך די מענטשן, זאלסטו וויסן דאס איז א message פון אויבן. אבער פארקערט נחבאת מפניהם, אז זי באהאלט זיך, זי retreat, פארקערט זי גייט אוועק, דעמאלס אינה משולחת. דאס ווייטער דאס איז נישט קיין message פון אויבן, דאס איז נישט קיין סיבה צו גיין מאכן תעניתים. טרפה שני בני אדם, נאך א זאך, אויב איז זי געגאנגען, זי האט אנגעכאפט, זי האט אויפגעגעסן, ס'הייסט נישט אויפגעגעסן, זי האט זי האט אטאקירט צוויי מענטשן, זי האט זיי געהארגעט, ואכלה אחד מהן, אבער די חיה האט נאר איינס געגעסן, זאלסטו וויסן משולחת. זי איז דאך נאר געווען הונגעריג פאר איינס, זי הרג'עט צוויי און די אנדערע לאזט זי פשוט איבער, דאס איז א סימן השמים, מען וויל דיך שיקן א message, דאס איז א צרה וואס קומט דא, גייטס מאכטס תשובה, גייטס מאכטס תעניתים. אכלה שניהן, אויב אבער די בהמה, די חיה, האט געהארגעט ביידע און געגעסן ביידע, פיין, אינה משולחת, זי איז פשוט הונגעריג, אז זי איז הונגעריג גייט זי הרג'נען און זי גייט עסן. און פאר דעם דאס איז נישט קיין צרה וואס דער אייבערשטער שיקט אויף דיך כאילו, דאס איז נישט קיין מעסעדזש פון אויבן, און פאר דעם זאלסטו וויסן מאך נישט קיין תעניתים, דארפסט נישט מאכן קיין יומי תפילה. נאך א פאל, די פיפטע פאל, עלתה לגג, אז זי קריכט ארויף אויפן דאך, עס מיינט נישט דווקא אויפן דאך, זי קריכט אריין אין דיין דירה, ונטלה תינוק מעריסה, זאל ארויסשלעפן א בעיבי פון א קאט, מיינט נישט דווקא דאס, אפילו אנדערע מענטשן, אפילו א בעיבי, וואס באמת די חיה קען עס לייכטערהייט מאכן, אבער ווייטער, עס איז נישט די נארמאלע וועג, משולחת, זאלסטו וויסן דאס אוודאי איז א גזירה פון אויבן, און פון דעם זאלסטו וויסן, דער אייבערשטער שיקט דיך א מעסעדזש, גיי מאכסט תשובה, גיי מאכסט יומי טיים, מאכסט תעניתים, מאכסט יומי תפילה, ווייל דאס איז נישט סתם א זאך וואס געשעט, נאר ס'געשעט ווייל מ'שיקט דיך א מעסעדזש פון אויבן. און אויף דעם פרעגט די גמרא יעצט, לאמיר דא צונעמען די אלע פעלער, און לכאו' זעט מען דא שטיקל סתירות איינס מיטן צווייטן. און הייבט די גמרא אן אזוי, הא גופא קשיא, לכאורה די ערשטע צוויי פעלער וואס אונז האבן דא געהאט, איז לכאורה א סתירה אין זיך אליינס. זאגט ער אזוי, אמרת דו האסט אנגעהויבן נראתה בעיר, דו האסט מיר געזאגט ווען ס'איז נראתה בעיר, דעמאלטס איז דאס משולחת, ס'איז א סימן פון אויבן, לא שנא ביום, און לכאורה, וואס הייסט, די ערשטע פאל, ס'איז נראתה בעיר, מאכט נישט קיין חילוק ווען בעיר, אז ס'איז בעיר איז דאס א מעסעדזש פון אויבן, אז ס'איז אויפן פעלד איז נישט קיין מעסעדזש. אבער פאר דעם קען איך דיך מדייק זיין, ווען ס'איז אין שטאט, לא שנא ביום ולא שנא בלילה, נישט קיין חילוק צו ס'איז בייטאג, נישט קיין חילוק צו ס'איז ביינאכט, ס'איז א מעסעדזש פון אויבן ווייל ס'איז ער קומט אריין אין שטאט, ס'איז נישט נארמאל די חיה זאל אריינקומען אין שטאט. און די פאקט וואס איך זע איך מאך נישט קיין חילוק לכאורה מיינט עס, אין שטאט, פיין, זאלסטו וויסן, גלייך א פראבלעם, ס'א צרה. אבער והדר אמרת, גלייך נאכדעם ביסטו מיר געקומען זאגן, ביום משולחת, בלילה אינה משולחת. ניין, נאר בייטאג אבער נישט ביינאכט. סאו יעצט בין איך אינגאנצן קאנפיוזד. בעיר איז משמע אייביג. שפעטער זאגסטו מיר ניין, יא בייטאג אבער נישט ביינאכט. פרעג איך דיר וואס טוט זיך דא? אויף דעם ענטפערט די גמרא לא קשיא. ניין ניין ניין. דו האסט געמיינט עס זענען צוויי פארשידענע פעלער. ניין ניין ניין, לא קשיא, לאמיר דיר מסביר זיין. הכי קאמר דאס איז אלעס בעצם איין פאל. און די ברייתא זאגט אזוי. נראתה בעיר ביום משולחת. כ'זאג דיר אזוי, ווען מ'האט עס געזען ביי אין א שטאט אריין, אבער ווען אין שטאט? אז ס'איז געווען בייטאג, אה, דאס איז ממש נישט נארמאל, אין שטאט זאל אריינקומען בייטאג א חיה, דאס איז ממש נישט נארמאל, איז דאס א סימן פון אויבן, זאלסטו וויסן, מ'וויל דיך דא אויפוועקן, גייטס מאכן תעניתים. אבער זאלסטו וויסן בעיר בלילה, אויב ס'איז אבער אין די שטאט, אבער ביינאכט, פיין, האסט שוין געהערט אזאנס, אינמיטן נאכט זאל אריינקומען א חיה, ס'איז שטיל, יעדער איינער שלאפט, האב שוין געהערט אזא זאך, דאס איז נישט קיין סימן השמים, דארפסט נישט מאכן קיין תעניתים, און פאר דעם אינה משולחת. אי נמי, און פארקערט זאגט די ברייתא אויכעט, בשדה אז ס'איז אויפן פעלד, אפילו ביום, זאלסטו וויסן, אוודאי בשדה בלילה איז גארנישט, נאר אפילו ביום אינה משולחת, אפילו בייטאג, וויבאלד ס'איז אויפן פעלד, די חיה באלאנגט צו די פעלד, און פארדעם זאלסטו וויסן אפילו ס'איז בייטאג, פארדעם זאלסטו וויסן דאס איז נישט קיין מעסעדזש פון אויבן, און פארדעם קענסטו ווייטער גיין מיט דיין טאג גאנץ נארמאל. גייט די גמרא יעצט ווייטער, ראתה שני בני אדם ורצתה אחריהן. האבן מיר געהאט די נעקסטע פאל וואס איז געשטאנען אין די ברייתא, די חיה זעט דא צוויי מענטשן, ורצתה אחריהן זי לויפט נאך די צוויי מענטשן, אה, משולחת, חיה לויפט נאך, דאס איז א מעסעדזש פון אויבן. הא עומדת, קען איך דאך מדייק זיין פון דעם. ווען זי לויפט נאך איז דאס א מעסעדזש. ווען זי בלייבט שטיין, זי בלייבט שטיין אויף איר פלאץ זי קוקט צו די מענטשן. זי טוט גארנישט, זי בלייבט שטיין אויפן פלאץ רוקט זיך נישט פון פלאץ. אינה משולחת. דאס איז גאנץ נארמאל. די חיה קען שטיין, קוקן, ווילאנג זי אטאקירט נישט, ווילאנג זי לויפט נישט צום מענטש, איז דאס נישט קיין משולחת, איז דאס נישט קיין מעסעדזש פון אויבן. והדר אמרת, שפעטער למעשה א מינוט שפעטער זאגסטו מיר ווייטער, נחבאת מפניהם, אויב די חיה באהאלט זיך, אה, דעמאלס אינה משולחת, דעמאלס זאלסטו וויסן אה, דאס איז נישט קיין סימן השמים, קען איך אבער מדייק זיין, הא עומדת, משולחת, אויב בלייבט זי אבער שטיין, אוודאי דאס יא משולחת, און פון דעם פרעג איך דיר לכאו' די ווערטער דו זאגסט מיר דא איז א סתירה מיניה וביה. ערשט קומסטו מיר זאגן אז ראתה ב' בני אדם, און שפעטער זי לויפט זיי נאך, אדער נאכלויפן דאס מאכט א פראבלעם. דאס איז א סימן השמים. אז סתם בלייבן שטיין דאס איז גארנישט. שפעטער זאגסטו מיר פונקט פארקערט, אז זי באהאלט זיך, אה דאס איז נישט קיין פראבלעם. דאס הייסט אז זי בלייבט שטיין איז דאס יא א פראבלעם. סאו איך פארשטיי נישט, די בלייבן שטיין, איז דאס יא א סימן השמים צו נישט קיין סימן השמים? אויף דעם ענטפערט די גמרא לא קשיא, כאן בשדה הסמוכה לאגם. וואס איך האב דיר געזאגט אז זי לויפט נאך אז דאס דווקא דעמאלס איז דאס א פראבלעם, אבער שטיין בלייבן איז נישט קיין פראבלעם, דאס איז נישט קיין סימן השמים, רעדט זיך דארטן ביי די פעלד לעבן די אגם. דאס הייסט נארמאל די חיה וואוינט ביי די אגם ביי די וואסער דארטן, זי שטייט אביסל ווייטער ביי די פעלד דארטן לעבן דעם וואסער, דאס איז ווייט דאס איז איר טעריטארי, זי איז נישט צו ווייט פון איר אייגענע פלאץ. איז פארדעם זאלסטו וויסן אז זי הייבט דיך אן נאכלויפן, דאס איז טאקע א צרה, זאלסטו וויסן דאס איז א סימן מן השמים, אבער זי איז באקוועם אין איר אייגענע פלאץ דארטן, ס'איז נישט ממש ווי זי וואוינט אבער ס'איז איר טעריטארי ס'איז איר געגנט, פיין בלייבט זי שטיין, זייער נארמאלע זאך, פארדעם זאגט די ברייתא זאלסטו וויסן, נאכלויפן איז א פראבלעם, שטיין אויפן פלאץ איז נישט קיין פראבלעם. שפעטער וואס אונז האבן געזאגט ווען זי באהאלט זיך, דארטן זאג איך די באהאלטן איז נישט קיין פראבלעם, אבער בלייבן שטיין דאך משמע אז ס'איז יא א פראבלעם, כאן בשדה שאינה סמוכה לאגם. רעדט זיך סתם אויף א פעלד וואס די חיה איז נישט דארטן באקוועם, זי איז נישט איר נארמאלע פלאץ דארטן, זי איז סתם ערגעץ אויף א פעלד. איז בעצם די חיה וואלט געדארפט אוועקלויפן, וואלט געדארפט to retrieve itself. די פאקט וואס די חיה בלייבט שטיין און זי קוקט דיך אן, דאס מיינט שוין די חיה איז באקוועם אויף א פלאץ וואו זי האט נישט געדארפט זיין באקוועם. זאלסטו וויסן דאס איז א סימן השמים, מען שיקט דיך א מעסעדזש, הייב אן מאכן תעניתים, הייב אן גיין מאכן יומי תפילה, ווייל ס'קען קומען צרות דא. איז לאמיר גיין יעצט צו די לעצטע פאל פון די ברייתא, טרפה שני בני אדם כאחד ואכלה אחד מהן, זאלסטו וויסן משולחת, אז זי עסט נאר איינס, סימן השמים, שניהם אינה משולחת, זי איז געווען הונגעריג. און אויף דעם פרעגט די גמרא אויכעט, והא אמרת אפילו רצתה, וואס גייסטו מאכן א חילוק, געגעסן איינס, געגעסן צוויי, ווייסטו וואס, כדי צוצוקומען צו עסן איז זי דאך נאכגעלאפן, די נאכלויפן אליינס, דאס האבן אליינס האט מען שוין געזאגט, דאס מיינט ס'איז א צרה, און פאר דעם וואס גייט מיך אן, געגעסן איינס, געגעסן צוויי, לאמיר זאגן זי האט געגעסן צוויי, אבער זי איז דאך נאכגעלאפן, אויב אזוי וואלט עס געדארפט זיין א צרה. און אויף דעם זאגט די גמרא אמר רב פפא כי תנא ההיא באגמא, דארטן רעדט מען זי איז ממש אינדערהיים, ממש ביים אגם אליינס, ביים וואסער אליינס, דאס איז די פלאץ וואו זי וואוינט, דא פילט זי זיך זייער זיכער, און פאר דעם נאכלויפן דא איז נישט קיין חידוש, זי איז זייער באקוועם, ס'איז מיין פלאץ, זי איז זייער זיכער דארטן, און די נאכלויפן אליינס וואלט נישט געווען קיין סימן אז ס'איז מן השמים. וואס יא, אז זי הרג'עט צוויי און זי עסט נאר איינס, וואס מאכסטו דאס? וואס הרג'סטו צוויי? אה, ס'איז א סימן השמים. עסן ביידע, פיין, זי איז געווען הונגעריג. און פאר דעם זאלסטו וויסן דארף מען אייביג קוקן אויפן מצב, וואס איז דא געווען, איז דאס יא נארמאל צו נישט נארמאל, און לפי דעם קען מען זען, איז דאס א סימן מן השמים, מ'דארף זיך נעמען צו די ביינער, אדער ניין, דאס איז נארמאל ווי די חיה פירט זיך אויף. און פאר דעם לאמיר דאס פרובירן צו מתקן זיין. לאמיר דאס צוזאמנעמען. אז דער מענטש אין שטאט, און ער זעט מיטן טאג זעט א חיה דארטן, זאלסטו וויסן די חיה אינמיטן שטאט בייטאג האט גארנישט פארלוירן דארטן, און פאר דעם זאלסטו וויסן ס'איז עת צרה נעם דיך צו די ביינער. די זעלבע זאך איז אויך סתם אויף א פעלד, סתם ערגעץ אויף א גרינעם דאנערשטאג, די בהמה, די חיה האט נישט קיין שום שייכות נישט צו דעם פעלד, און דו זעסט די חיה איז זיכער, זי שטייט דארטן, זי קוקט דיך אן, ווי קען זיין די חיה איז אזוי זיכער אויף אזא סארט פלאץ? ס'איז נישט איר פלאץ, ס'איז סתם א פרעמדע פלאץ. ס'מוז זיין ס'איז א סימן השמים. אזוי אויך ווען איך האב א שדה פארן אגם, ס'הייסט שוין איר געגנט, זי קען זיך אויס דא, די פאקט אז זי בלייבט שטיין דארטן דאס קען איך דערהערן, אבער זי זאל דיך נאכלויפן אויף אזא סארט פלאץ, דאס קלאפט שוין נישט, דאס איז א סימן השמים. און שפעטער ביי די אגם אליינס, אויב זי אטאקירט צוויי מענטשן און עסן עסט זי נאר איינס, דאס מיינט זי האט נישט געמאכט פון הונגער, נאר זי האט עס געמאכט ווייל דער אייבערשטער האט אזוי געטון, זאלסטו וויסן דאס איז א סימן השמים. און פון דעם ווייטער, יעדע פלאץ דארף מען עס אנקוקן, וואס איז געווען די מעשה, איז דאס יא נארמאל צו דאס נישט נארמאל, און לפי דעם קען מען דן זיין, איז דאס א צרה און מען דארף זיך נעמען דאווענען, מען דארף זיך נעמען פאסטן, אדער ניין דאס איז די נארמאלע וועג ווי די חיה פירט זיך אויף.